Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Artinya, hai Tuhanku, bahwa aku memohonkan ampun dan afiat di dalam agamaku dan di dalam duniaku, dan di dalam ahliku dan di dalam hartaku. Nyoe peue masalah, ha? Adab berdoa. Ha, nyoe berarti aneka ragam lafaz doa nyang geucontohkan lé Nabi geutuléh lam kitab. Ha, meunyoe taneuk meulakée, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Jadi, keudeh hanjeuet takheun ngon bahasa Arab, hai tafai, ya, tabaca aju ngon bahasa Latin atau terjemahan droe teuh. Ngon bahasa droe teuh, hai Tuhanku, bahwa aku memohonkan ampun dan afiat di dalam agama dan di dalam duniaku, dan di dalam ahliku dan di dalam hartaku. Jadi, phon ilée geuyue lakée keuseulamatan bagi agama. Urutan phon keu agama ilée. Itanyoe kan karena hana péng, péng ilée lakée. Karena le utang, jadi ingat, ya Allah, jadi péng ilée. Ha? Ada sakét-sakét, ada rupak mubat. Ha, kan? Tapi kon meunan urutan nyang asli jih, neubi afiat, keuseulamatan, keuseumpurnaan bak agama ilée. Lheueh agama lumboi dua barô donya. Ha, ka hana mungken pih hana talakée sapeue teuntang donya. Hana tanyoe udeb lam donya. Lagée ureuëng peugah, "Peue teungku-teungku lôn, kam donya." Lagée ban lam donya, mai tanyoe taduek lam donya. Bukan ilham awak peugah, eh. Ha, peue teungku hana kuya sapeue. Kadang-kadang tinggai di peugah apa. Teungku kam donya, nyan kira ah, moto baru teungku. Watée dah pakai moto baru, pi ikheun lé ureuëng. Jameun teungku watée gak seumeubeuet ngon jangen. Ikheun lé ureuëng, hai nyak bèk kaya beuet. Pakon ma? Hai lagée teungku lôn seumeubeuet uroe Jumat ngon jangen jak. Kiban cit? Kajak sikula mantong, kajak sikula beumayang, teuk lé na keurija, jeuet na kredit moto. Kon beli moto, kredit moto. Óh lheueh nyan teungku geuék Honda, geuék moto. Donya teungku donya. Ha? Donya that teungku donya. Pakon donya? Agak geuék moto. Mampat di geujak. Nyang dapat. Miseue retak-retak lôn hom lah tajak ngon Honda. Retak-retak biar jadual nyang ka len timu, len barat. Minal masyriqi ilal maghribi. Dari tunong u baru, dari barat u timu jadual. Iban tajak ngon depak, iban tajak ngon Honda. Rot keudeh ka sakét tu. Ulôn teujeuen lôn nyoe. Ya, bulu tu. Ha, meunan. Jadi, geuyue doa ilée lumboi dua peue? Donya. Nyang keulhèe, ahli keuluwarga. Ahli keuluwarga, meunyoe geutanyoe lakoe, na peurumoh, na aneuk, ya kan? Ureueng nyang jeuet keu tanggongan nafkah geutanyoe. Meunyoe geutanyoe peurumoh, na lakoe, na aneuk. Meunyoe geutanyoe aneuk, na ureueng chik tu. Nyan keuluwarga, keuseulamatan keupada keuluwarga dan keuseulamatan keupada harta. Jadi lumboi ujong keudeh harta. Nyan contoh doa. Óh lheueh nyan contoh doa lom, "Allahumma astur aurati wa amin rawati wa ksyif kurubati wa ghfir zallati." Artinya, "Hai Tuhanku, tutupi olehmu akan auratku dan aminkan olehmu akan, amankan olehmu akan takutku, dan hilangkan olehmu akan kesusahanku, dan ampuni olehmu akan kesalahanku." Nyan contoh doa. "Allahumma astur aurati wa amin rawati." Nyan meunyoe tuléh bari. "Wa ksyif kurubati waghfir zallati." Zallati nyan meunyoe taterjemah zallati nyan meusiru. Ata hana meusengaja na. Nyan tameudoa, "Wahai Tuhanku, tutupilah akan auratku." Aurat nyan kon, aurat nyan makna aurat kon aurat, kon aurat nyoe. Hai aurat nyoe tika tutup nyoe. Hok na peuhah man. Nyan jak ureueng nyang peuhah, keu ureueng-ureueng nyan dah tampai. Makna aurat, aurat adalah sesuatu yang memalukan, ya. Meunyoe deuh aurat bak gob, malèe peuhah. Ha, makna jih peue, "Ya Allah, ya Tuhanku, neututuplah aib lôn." Neututop, ya Allah, aib lôn, aib nyang na bak lôn, keusalahan dan dosa nyang na bak lôn, Bék neunampakkan bak makhluk, karena meunyoe neunampakkan aib dan keusalahan lôn bak makhluk, makhluk nyan han item ngon lôn. Lôn uroe nyoe geunampakkan aurat lôn lé Allah. Geunampakkan keusalahan dan dosa nyang pernah lôn lakukan, baik sengaja atau hana sengaja. Hang hana ureuëng tem beuet. Ya kan? Hana ureuëng item beuet ngon geutanyoe. Dan hana ureuëng item ngon geutanyoe. Miseue teukeudi geupeugét wujud dosa nyan lagée ibarat wujud bangke, mubée dosa nyan lagée ibarat mubée bangke, maka sungguh tidak ada orang yang mau menemani geutanyoe. Beulaan gob meusuami teuh han item éh ngon geutanyoe. Gara-gara peue kheun bée bangke, nyang bée bangke nyan ibarat daripada dosa nyang geutanyoe lakukan. Ha, jadi tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neututôp daripada aib lôn dan neupeuaman olehmu akan takot lôn." Lôn na teumakot. Ha, na keutakutan. Keutakutan teuntang duniawi, teuntang keutakutan nyang beureulebihan teuntang akhirat. Ureuëng putôh asa nyang keutakutan teuntang akhirat, nyan seakan-akan nyan hana peuluang untuk tamong syeuruga. Nya kan? Beutôi meunoe, lôn bayang meunan-meunan, nyoe até meunan-meunan cit. Buet pi lagée haba nyan. Nyoe sang hana ibadat nyang bernilai di hadapan Allah. Nyoe singoh meunyoe geuhakim lé Allah Taala, hana teupeu-teupeu lôn. Pasti lôn tamong neuraka. Nyan keutakutan nyang beureulebihan nyan han geubi. Artinya dalam ileumé tasawuf antara raja dan khauf, raja nyan pengharapan geutanyoe terhadap rahmat Allah, dan khauf nyan adalah keutakutan geutanyoe daripada azab Allah, nyan beuimbang, beusanteun. Bék brat that raja geutanyoe Allah. Allah kan Maha Pengampun. Adak beurangkaban lôn peubuet dosa inoe ka geupeuampon cit lé Allah. Nyan brat that raja inoe. Ya kan? Oleh nyan bék brat that yo. Uma ilôn hana mu'oh di nyoe. Nyoe meunyoe meunoe keusalahan nyoe luar biasa. Hana pat pakek lé lôn uroe akhirat. Hana geupeuampon lé, nyan ka brat that teumakot. Nyan pih han geubi dalam agama. Jadi geuyue peuimbang antara raja harapan geutanyoe terhadap rahmat Allah dan khauf keutakutan geutanyoe terhadap azab Allah, geuyue peuseimbang. Bék geuhon siblah. Ibarat lagée geutanyoe ba honda bak jalan. Ba honda bak jalan, miseue yo that-that ka harôh teubang. Leumbot bak-bak sot geutanyoe. Tapi-tapi bak garéh putéh nyan teuja. Maka han jak keudeh bak jalan itam. Ya, ku takot ipok lé ureuëng. Hana ipok lé ureuëng keucuali tapeudeb handui atawa uneuen. Hei, dia kan biasa meunan. Ha, kan? Nyan bak sot tapeugah. Jeuet tapeugah bak beuet. Jih kana jih teumpat monitor inan bak barometer. Mantong tapeudeb bak uneuen, ihu di lampu blah uneuen, klep, klep, klep. Hana payah ta-eu keudeh. Nyang inan mantong ta-eu. Nyoe ilôn keuneuk wék uneuen, blah uneuen tapeudeb. Kadang meunoe peumahaman ureuëng nyang biasa meubalek, ya. Makna jih putra meunyoe tapeudeb blah uneuen, berarti taneuk peugah bak ureuëng likot keudeh uneuen neujak ilôn keuneuk wék wie. Kok kadang-kadang meunan peumahaman geutanyoe. Cuma biasa cara seumike ureuëng agam ngon ureuëng inong nyoe peue kheun mupok sabe. Ya kan? Ha, tengok peue kheun meunyoe dalam ilmu psikologi memang perbedaan antara penciptaan Allah Taala terhadap otak pria dan wanita nyang memang geuciptakan berbeda. Jadi meunyoe memang beda-beda, beda-beda sikap, beda sifeuet geutanyoe. Ka tuha teuh, ka na cuco-cuco teuh. Mantong lagée masa barô ngon linto barô jameun. Até meudawa. Ha? Ya, nyan memang meunan jih fitrah nyan. Nyan inan seru kehidupan. Ha, beukayém-kayém meunan. Seru. Hai, tu lakée ma. Hai, angkat kembali dalam dawa. Ma dari gaga berikan, ka roh di dalam dawa. Ma, mungkin ma tak kita yang hana dalam dawa, kecuali Sayyidah Aisyah. Ha, Sayyidah Khadijah. Ha, ha? Ha, Sayyidah Aminah. Ha? Nyan ho. Ureuëng nyang hana dawa-dawa. Nah, nyan tak geutanyoe nyan na dawa nyan. Cuman beda jih sagai peugah. Na talakée meuáh, tatem lakée meuáh ngon hana tatem sagai. Ha, kan? Mai tanyoe ureuëng inong kon gengsi pih rayeuk bacut. Ha, meunyoe ureuëng agam ego rayeuk. Meunyoe geupeubuet salah, beu-o sit nyang lakée meuáh, ha. Ha, kan? Mang le buet meunyoe keutimbang deuk aku, mana lom aku kan. Até kuwoe u rumoh, ada aku lakèe meu'ah ya mending. Singoh lakèe sot lom. Ha, meunyoe tanyoe kan sithon tiga paléng lakèe meu'ah, ya. Ha, uroe raya. Lalu, ya, nyang klip duku-duku keudeh. Ha, dudoe lakèe sot lom. Uroe raya keudua kan lakèe sot lom. Ni pat tapeugah nama? Ha? Meunyoe bagaih göt tuwoe lakèe meu'ah. Hana muphom. Oh, ka tuwoe. Oh, lheueh nyan ureueng inong nyang hayeue lom meunoe, ureueng inong geubi sifeuet bagaih tuwoe. Tapi teuingat, ya, nyang kawan. Ha, geubi sifeuet bagaih tuwoe, tapi teuingat geuh. Ha, até sambui sigoe-goe, nyang biasa chat ke. Teuingat geuh atra 20 thôn kau likot teuingat. Ha. Meunan rupa jih. Ha, treb untuk tapahami nyan treb memang, ha. Maka bukon tanyoe awet-awet, tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe awet, kan, sampai na cuco, hana peue-peue ngon suami, kan. Nyang keu nyan, tanyoe pangkai watèe geudidik ureueng jameun nyang pangkai saba ngon syukur. Ya, saba ngon syukur. Jadi, saba terhadap tantangan rumoh tangga, syukur terhadap putra nyang na dalam rumoh tangga. Ureueng jameun hana that meununtut. Pakon hana that meununtut? Karena ureueng jameun hana le model. Hana tanyoe. Ya kan? Duek jeuet bak droeneuh, toh deungon. Ha. Sampai habéh baterai hana teumpat deungon. Karena ureueng jameun hana tanyoe. Maka jih aman. Hana geu-eu atra gob, nyang na geu-eu atra lakoe droe sagai. Hai makna jih, hana geu-eu péng gob, nyang na geu-eu nyan péng lakoe droe sagai. Ha, hana geu-eu lakoe gob, nyang na deuh geu-eu tok lakoe droe sagai. Meunyoe lawét nyoe hasé lé, ka na tanyoe. Nyang bela ang geu-eu lakoe gob, lakoe gob ka itamong keunoe. Nyan nyang hék tu uroe nyoe. Maka pakon, menurut penelitian di Aceh nyoe hampir 5.000 lebih tingkat perceraian pasangan suami istri. Bukan pacaran, perceraian antara suami istri. Cre. Nikah muda, cre. Na aneuk saboh, cre. Kawin 2 buleuen, cre. Pakon penyebab jih? Ba, salah saboh jih nyoe. Jadi mantong komunikasi deungon mantan, mantong komunikasi deungon ngon agam sikula jameun, ngon reuni. Jadi nyoe data nyoe pat tateupeue reuni nyan, ya. Peue reuni nyan. Eh? Itu reuni bak ureueng meuninggai di, ya, bak nujoh. Ya, reuni tu. Watèe reuni pih hana cerita jameun nyan. Paling sinde-sinde, reuni pajan. Ya, kan? Ya, nyang beuna. Jadi, ureueng tingkat perceraian luar biasa karena memang nyoe penyebab jih inoe. Ha? Jadi, ban hana taba, ikalon ngon ni. Kebetulan saban-saban watèe kawin jameun. Tiga-tiga lah maksud jih. Mantong pengantin-pengantin baru. Awaknyan kajak liburan keudeh u Danau Toba. Ha? Tanyoe Danau Sukée. Tanyoe nyang keu inan, nyang na teupat. Teuta gob, ha, dudoe ka peugah lakoe nyoe, wahai gob, ka iba keunoe, iba keudeh. Hai gob, soe lakoe, wahai. Tanyoe soe lakoe waktu. Lheueh peugah nyang mumbeng ngon nyan, han teuntèe pih tanyoe beungon nyan pih. Ha, kan? Dudoe ka keudawai, wahai gob geubai, nyoe meuneuba han lôn ka bulan lah, ka puléh lah, ka dawa. Ha, kan? Mam ya ureueng agam nyang na saban dek kan, ka tu nyang meurok. Singoh tajak. Kita peutengah aneuk miet bloe balon bak khanduri. Singoh tabloe. Singoh jak lom, singoh lom tabloe. Padahai kon hana péng tu. Kan? Jadi meunan bak tapeuseungab, nyoe saba ka keuh berhasil lewat lé tuwoe lé siat. Teuingat lé lom, teuingat lé lom ya. Meunyoe nyang model hana saba. Nyang geuseumipak. Ya, nyang geuseumipak. Nyang kon geuba keudeh nyan. Rumoh sakét geuba. Kon bak danau nyang geuba, bak danau laén geuba. Danau Muliang Lahat geuba. Nyang keu keunan geuba. Pakon hana saba. Maka tanyoe gurée nyoe muphom ketika kadang-kadang puncak amarah ureueng agam nyoe luar biasa, nyan tanyoe ka jiseungab. Nyan peumaté radio ju ilée siat, nyan cabut cok-cok, culok cok lé kan. Nyan seungab ju. Geubeudôh geubeurangkai nyan, gaji kupi, geuwon teuk lagée salom. Ureueng agam hana brat, hana dendam-dendam that. Bah na dong tajok si, bah tajok si bang tanyoe. Na dong jak. Ya kan? Pulo nyang gasien-gasien nyan, dia hana dong, hana dong jak. Hai lé, peue galak lakoe gasien, peue galak lakoe kaya. Jeuet hi kaya, geubi meuh saboh kong keudroe neuh, geumeukawen dua boh teuk jeuet. Jeuet kan? Nyan tak bi. Ha? Hai cemburu. Ka Tuhan na cemburu. Oh, pakon teuma. Ka salah kembali jalan mayong, ya. Belum dia mak ron. Dia kan ron dia mak lu. Karena meunyoe ureueng agam, cara ureueng inong bagah geupeutamong syeuruga nyang meunurot saboh riwayat dalam kitab, ureueng inong geubi sifeuet cemburu. Ureueng agam geupeugah lé Nabi, untuk bagah tamong syeuruga payah meunyoe jameun, payah geujak lam prang ilée. Payah geujak lam prang, gak muprang ngon kafé harbi. Óh lheueh nyan payah geuamita nafkah wajéb. Payah geupeureumeun keuluwarga. Ada nyang mandum nyan susah that bagi ureueng agam. Jadi ureueng agam nyoe meunyoe geuneuk tamong syeuruga susah that. Ureueng inong cara bagah tamong syeuruga beu ék geujaga sifeuet cemburu. Geumuprang ngon rasa cemburu lam até, nyan adalah salah saboh jalan untuk bagah tamong syeuruga. Ya. Ék taprang? Peue neutem gulam budé, peue neutem prang cemburu. Gulam budé maté. Resiko. Meunyoe cemburu udép. Hai udép man dua pui sagai lam dada tu. Suum tapi nyang jeuet cruh boh manok. Iban tu peugah, dah gurée-gurée geutanyoe. Nanti nyang duduk meunan. Untuk mangat hana péng. Man meunoe jih. Ha, mangat hana péng. Bab cobaan ureueng inong watée hana péng lakoe. Ya kan? Seutia ureueng inong watée hana péng lakoe. Watée hana péng lakoe na seutia nyan. Seutia. Seutia. Seutia lakoe geukalon bak watée kaya. Na geutamah lom. Ha, nyan. Ha, jadi neumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lakoe lôn beuseuhat, beuteuga. Beu ék geumita nafkah, bék le-le that biari." Kan? Ya, that-that, ya Allah. Dah peugah, kan? Nyan jeuet tatamah-tamah keudroe teubacut doa, ya. Hana musti lagée tuléh inoe. Ha, meunan kah? Nyan, apa dah bunoe? Nyan peureulée peugah bunoe nyan antara raja dan khauf, pengharapan geutanyoe terhadap rahmat Allah dan ketakutan geutanyoe terhadap azab Allah nyan beuseimbang. Di ureueng bak jak beujalan, meunyoe tajam that, ilong nyoe ka pasti seulamat, mu kuplueng Honda, uneun-uneun gak keucok. Ilong meunyoe seulamat kan, seulamat ku si ada barang kabang kubah Honda. Ugoe ka geucok uneun gob. Ka geucok wie gob. Ha? Hai uneun, uneun. Ha, ureueng uyeue gob, uneun geutanyoe. Ha? Na ureueng ladôm yôh rasa bak geubah honda, inan bak garéh putéh nyan, tapi geuteuk garéh putéh nyan. Nyan hana meujatrok. Jadi, beuseuimbang. Jak ju bak teungoh, bak teungoh antara dua garéh, tapi beuhati-hati kalon kiri kanan. Kalon kiri kanan. Hilangkan olehmu kesusahanku dan ampuni olehmu akan kesalahan. Tameulakée bak Allah beugadôh susah. Tameulakée bak Allah beugadôh susah. Karena ureueng nyang susah, ureueng nyang hana kenyamanan dalam kehidupan, walau dalam keadaan kaya, walau bergelimangan harta, gobnyan akan hana seunang, susah, hana nyaman. Bisa tapike lé geutanyoe ureueng gasien mangat that ureueng kaya. Mangat that udeb geuh, hana susah, dumpeue meunyoe geuneuk bloe até. Tapi bak ureueng kaya mangat that ureueng gasien. Irok ureueng kaya, ureueng kaya nyoe memang dumpeue na. Tapi gara-gara dumpeue na nyan, trok ureueng laén nyang meulakée. Trok ureueng laén nyang mutang. Lheueh mutang hana bayeue. Lheueh meulakée siat hana ipulang lé. Oleh nyan teudong masalah-masalah dalam kehidupan nyang luar biasa. Di ureueng kaya nyan, geukalon geutanyoe ureueng gasien mangat that udeb ureueng gasien nyan. Geujak u blang. Ha? Geujak u blang geudong ateueng-ateueng, leuheue kiri kanan, geudong meucah siat, geudong gawoe. Geudong cok uroe geumagun, geucok rumpun inan likot rumoh geutagun. Tagun bu keu peurumoh, geutagun bu keu lakoe, geubi bu keu aneuk, geusurong bu keu lakoe. Ha? Oleh nyan geubeudôh gak istirahat siat, lheueh seumayang lhô gak istirahat, geureumpok istirahat. Meunyoe ureueng nyang na péng nyan ka meurumpok ngon bapak nyoe, bapak jih, bisnis nyoe, bisnis jih. Hana meurumpok istirahat. Geutanyoe ureueng jak u blang, tajak mulai poh 8 beungoh, tawoe siat poh 12. Oleh nyan tajak lom poh 2, tawoe keudeh poh 5, lheueh asa. Lheueh taseumayang asa, lheueh meugreb-meugreb, peue kheun lheueh taseumayang meugreb, teungeut siat inan bak tika musala. Karena hék that. Lheueh taseumayang isya, nyan biet-biet ju. Ha, kan? Lipat tika musala, talipat ya kong, ya, peue kheun teulukôh. Ya, ju. Poh 10 ka teungeut tu. Meunyoe ureueng nyang kaya, ureueng nyang le bisnis, ureueng nyang le kaitan ngon gob, poh 2 malam tatelepon gohlom teungeut. Dia poh 2 malam na tameurumpok kam tujoh boh ronde. Ya kan? Ha. Teuh lagèe nyan, peue mangat jeuet keu gasien, peue mangat jeuet keu kaya. Kot mangat udeb dalam keadaan hana susah. Tapi hana nikmat di meunyoe udeb geutanyoe hana susah. Meunyoe bèk susah nyang berkelanjutan, bèk susah nyang terbawa geutanyoe sampai han jeuet tapeubuet sapeue. Meunyoe susah siat teungoh taduek, dudoe ka susah teuh. Dudoe ureueng peugah-peugah haba ka gadôh siat. Ha kan? Lheueh tamita ngon ka gadôh susah. Oleh nyan taduek sidroe ka susah lom. Taberhadapan ngon puléng ngon pulat ka susah lom. Eunteuk gadôh lé susah nyan. Soe le gadôh susah ngon susah. Timbang gadôh le, peue kheun gadôh susah ngon susah, nyan ka lumayan udeb geutanyoe. Miseue taneuk ceurita keu hana susah meubiôk, hana mungken, karena udeb lam donya. Bak saboh uroe, Nabi Muhammad geutawarkan lé malaikat, "Hai Muhammad, ci tunyok nyan krueng, jeuet lôn lakée bak Allah Taala, i krueng nyan beurubah meunjadi eumas, deungon méuh nyan droeneuh udeb dalam keuadaan seunang kaya." Ci neumeudoa sigoe. Bah kulakée bak Allah, nyan krueng nyan ié jih beurubah jeuet keu méuh. Ha? Dudoe geukheun lé Nabi, "Lôn leubeh seunang aju'u yauman wa asyba'u yauman." Lôn leubeh seunang siuroe deuk, siuroe droe, siuroe deuk, siuroe droe, siuroe deuk, siuroe droe. Arti jih peue? Lôn leubeh seunang udeb nyoe, uroe nyoe seunang. Singoh susah. Uroe singoh lom seunang. Singoh susah. Arti jih memang bunga-bunga kehidupan dalam keadaan udeb seunang dan susah, nyan bagian daripada kenikmatan. Lagée ureuëng ka leupah that kaya, teuingat geuh ma dak, teuingat geuh nostalgia jameun teuh tatulak-tulak, ya, itangén rhot até ayah. Ada cerita-cerita ngon lakoe tu kan. Nah, inoe ka taék moto beurasi, moto mewah. Ya, hana itamong abée. Meunyoe jameun nyan tatawoe u rumoh nyang peue lom jalan teungoh seumeugôt lé awak proyek. Tageureutok bajée rumoh, ha. Gét tageureutok jih korset ikheun na. Gét tageureutok teumpat sampôh gaki. Padahai bajée nyang geuridop abée habéh meunempel gara-gara taék tangén. Nyan tameudoa bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, hilangkan olehmu akan kesusahanku dan ampuni olehmu akan kesalahanku. Ya, talakée pengampunan dosa bak Allah. Waghfirli, waghfir zallati. Ya, maka geuyue istighfar dalam saboh hadis. Geutanyoe geuyue istighfar. Kalian na dalam saboh hadis nyang laén bahwa dengan istighfar nyoe, dengan memperbanyak istighfar, ubena hajat dan keperluan geutanyoe akan dikabulkan oleh Allah. Na hajat, na, na keperluan, na kemauan, na cita-cita, na. Na peureulée beutrok bak cita-cita nyan. Maka perbanyak istighfar. Perbanyak meminta ampun kepada Allah. Astagfirullahalazim nyan tapeuleu. Maka tapeuleu karena le tapeubuet dosa. Dalam saboh riwayat Nabi Muhammad geuistighfar 70 goe siuroe. Dalam riwayat laén Nabi Muhammad geuistighfar 100 goe siuroe. Padahai tateupeue bahwa Nabi Muhammad adalah nabi. Nabi dan rasul nyoe tidak pernah berbuat maksiat. Nabi dan rasul tidak pernah berbuat dosa. Dum nabi dan rasul hana geupeubuet dosa dan maksiat, tapi siuroe simalam teutap geuucapkan istighfar geulakée ampun pengampunan dosa bak Allah 100 goe dan 70 goe. Dalam riwayat yang berbeda. Sementara geutanyoe nyang uroe malam tapeubuet maksiat, padum goe na taistighfar? Padum goe na talakée ampun bak Allah? Paleng tiga kon lhée goe lheueh seumayang. Takali limong boh watée seumayang, kon 15 goe sagai siuroe simalam. Sementara tapeubuet dosa 15 ribée. Tiga siuroe simalam. Tamupat 6000 pucôk. Takheun peulako 6000, tapék-pék peulako 6, 7 ribée pucôk. Ha, cuma ipeugah meunoe lé ahli psikologi. Ureuëng inong nyoe, siuroe simalam, pakon ureuëng inong teuga tham pép-pép, ha, kan? Pakon ureuëng inong teuga tham pép-pép? Karena menurut ahli psikologi, ureuëng inong nyoe, memang otak geuhnyan disetting, disetel untuk mengeluarkan 60.000 kata dalam sehari semalam. 60.000 kata. Ha? Di ureuëng agam, 20.000 sama hana salah lôn. Jadi leubeh le ureuëng inong, dua, lhée kali lipat leubeh le ureuëng inong. Maka pakon ureuëng inong galak tham pép-pép? Ya, nyan mungkin penyebab jih karena setelan otak yang diciptakan oleh Allah, memang ureuëng inong nyoe geuberikan kosakata untuk dikeluarkan 60.000 kemampuan mengeluarkan kosakata. Nah, maka kamoe agam watée kamoe phon mata nyan, kadang-kadang watée malam neupép-pép droeneuh ureuëng inong, ka keuh meuiem droe kamoe ka abéh kata sabab. Ya, watée duek-duek bak keudè nyan ka abéh kamoe. Nah, ureuëng droeneuh kan kamoe ka teubiet nyan ngon phon neupép-pép. Ya, jadi watée woe kamoe lakoe nyan ka keuh peuteubiet jih mandum. Nah, kamoe hana jaweueb-jaweueb lé sabab ka abéh. Abéh, ka abéh bahan. Nah, ureuëng droeneuh peutrok ju target. Peutrok target pabéh ju 60.000. Kan? Ingat ka itu dia dalam dalam nambah. Gampang, ha? Ha? Geutabang pertanyaan nyang meunoe. Ureuëng agam hana geuh nyang pép-pép. Hai ureuëng agam ka abéh, ha, ka abéh bahan, ha. Itu ada geujaweueb beutôi that kan, teutap salah bak geutanyoe ureuëng inong. Beutôi that bak geujaweueb. Ha, teutap salah. Sebab na saja itu bahan. Geuyue meunoe tu. Ha, nyan até geuh kai mabueng nyan. Hei, sambui, tapi geutheun. Ya. Ha, nyan hai-hai geutheun kan? Nyan ka geuteubiet kajak keudè. Ka bloe rukok keudroe. Nyan hai-hai theun lé. Nyan hai-hai theun ka geutheun laju. Ya, sangat. Até ka abéh teungoh geudong. Aku geuduek hai geudong, hai geudong lé. Até teungoh geuduek ka abéh hana amphon kheun. Ha, habéh-habéh dia kan. Aku geu. Ya, kai dia kan dah budah-budah duek teumpat-tempat mah. Ini, ini, gerak aku. Ya. Memang meunan ni ji. Imbek bungai tu. Oh, timoh ya, ka lheueh ni. Asyik. Aku buat lé, bang. Nanti pernah ji. Ya. Ureuëng agam brok that akai, duek na brok. Na duek Fir'aun. Ha? Na. Ha. Na, na duek Fir'aun. Meunyoe Fir'aun jiseumpah maté ureuëng. Meunyoe gobnyan tageupah peurumoh keuneuk maté. Teungoh maté, berarti gohlom lagèe Fir'aun. Ya, kan? Ha, nyan kiban nyan, geupoh peurumoh. Ha, meunyoe geupoh peurumoh, nyan na dua pilihan. Adakala di peurumoh nyan geusaba, sampai maté geutamong syeuruga. Meunyoe han ék geusaba, ka keuh geugugat bak qadhi atau bak hakim atau bak kepala KUA, mahkamah, peuék bak pengadilan. Meunyoe memang terbukti bahwa nyan melakukan KDRT, jeuet geupasah lé teungku hakim. Jeuet geupasah lé teungku hakim. Karena nyan bagian daripada aib dalam rumah tangga. Hana ubah-ubah. Ha, hai kiban peugah teuma kadai nyoe pi tam tameudoa. Tameudoa beurayeuk juga, "Ya Allah Tuhanku, peugah akai lakoe lôn lagèe akai Nabi Muhammad." Ha, beurayeuk beudeuh-beudeuh ngon lagèe nyan. Jadi, siburuk-buruk lakoe geutanyoe hana duek akai Fir'aun. Ha, adak beurangkaban tapeugah haba beugöt-göt. Ha, meunyoe ka leupah that tapeugah haba karena emosi, ha, watèe ka sadar teunteuk, talakèe meu'ah. Talakèe meu'ah. Talakèe bloe jajan. Ha, dari bloe somai-somai, 5 ribèe treuk. Dan jan saboh lom kunci saboh treuk, geutanyoe ureueng inong, tapeugah haba ngon ureueng agam, nyan bèk kode-kode. Peugah ju keunan. Ilôn hawa ku bajèe barô. Lagèe bajèe kak jih. Kak teuh nyang meurumpok bunoe bak nujoh keunan. Lagèe bajèe kak nyan. Oh, meuhai bajèe nyan 500 han saboh set. Takeubah-keubah péng ilèe jeuet. Jeuet. Ha? Di tadan meulakèe pi beugöt-göt. Di bèk takode-kode. Ha, bèk deuk cok. Nyoe göt. Göt. Jadi apa droe ke? Nyang itu tinggal geutampôh Honda, geutampôh je Honda. Nyoe göt. Göt. Jadi yang peureulèe puak. Göt, kaji, kaji lom bloe. Jadi yang keumeunang cara peureulèe begitu ureueng. Tapi han trok kira ureueng agam keunan. Kan? Han trok. Memang meunan droe gui kan. Ha. Nyang ka? Dan ketahui olehmu bahwa doa itu amat banyak, maka hendaklah mementingkan. Nah. Pun tuléh, kan? Dan ketahui olehmu bahwa doa itu amat banyak, maka hendaklah membimbangkan. Membimbangkan artinya peusibok droe dengan barang yang engkau lihat akan dirimu itu, di dalamnya itu hadir hati. Setengah daripadanya doa Nabi Khidir dan Ilyas alaihimassalam, yaitu apabila berdapat keduanya di dalam tiap-tiap musim, maka tiada bercerai keduanya itu, melainkan membaca keduanya itu akan doa. Jadi, dalam doa, sesuatu yang nampak deuh tapandang, deuh takalon langsung watèe nyan. Nyan tameudoa bak Allah. Sab takalon aneuk gob uku carông that aneuk nyan, "Ya Allah, Tuhanku, neubri, ya Allah, aneuk lôn beucarông meunan." Takalon aneuk gob uku seumatéh that, nyang beda ngon aneuk lôn. "Ya Allah, Tuhanku, beuseumatéh aneuk lôn, seumatéh aneuk nyan." Ha? Takalon lakoe gob taat-taat, keudéh, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri, ya Allah, lakoe lôn beutaat lagèe lakoe gob nyan." Ha, nyan tameudoa bak Allah. Lagèe sesuai nyang takalon lé geutanyoe. Ya, kan? Meunyoe geutanyoe berpikiran keu akhirat, ka keuh tameudoa sesuatu nyang jeuet keu laba geutanyoe keu akhirat. Meunyoe geutanyoe ureueng berpikiran keu donya, ka keuh watèe taeu atra-atra nyang berkaitan deungon donya, atra nyan nyang tameudoa. Ya kan? Taeu, tapeugah gob, "Ilôn na kubaca Quran saboh juz siuroe." Nyan hana teugerak até geutanyoe tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri, ya Allah, keukuatan keu lôn beu ék lôn baca Quran saboh juz nyan." Bang geukheun lé cupo nyan bak geutanyoe, kupeugah, beuklam kon lôn seumayang tahajud 200 rakaat umpama. Ha? Nyan tanyoe, nyan ka takheun keu nyan, "Alah, dek, akbar, akbar." Ha, nyan ka keutai jeh. Kan, anam deh ka bèk meunan. Ya Allah, Tuhanku, lagèe neubi keukuatan keu nyan ék peubuet seumayang tahajud malam 200 rakaat, beuneubri keu lôn keukuatan nyan mangat ék lôn peubuet leubeh bak nyan. Aneh meunan. Ya kan? Ini meunyoe urusan-urusan akhirat kadang-kadang hana tapeue kheun taanggap nyang penting sehingga roh tameudoa. Baru taanggap penting roh untuk jeuet tameudoa nyang keu bak urusan donya. Ada gak lewat moto baru, ma bang geubloe moto baru ya. Ha, bang geubloe moto baru ya. Ha, ban hana meupleuh keureutah lom. Ban hana meupleuh keureutah. Ya Allah Tuhanku neubri, ya Allah lôn moto baru meunan. Ya Allah Tuhanku neubri, ya Allah lôn beuraya rumoh lagèe nyan. Jadi hal-hal yang bersifat duniawi. Nyan nyang teuingat. Na lam saboh riwayat, mangat bagah mustajabah doa geutanyoe. Ya, geupeugah lam saboh riwayat, mangat mustajabah, bagah mustajabah doa geutanyoe. Nyan tameudoa keu gob, bèk tameudoa keu droe. Tameudoa keu gob, bèk tameudoa keu droe. Leubeh bagah mustajabah ketimbang tameudoa keu droe. Jeuet tameudoa droe teuh keu droe teuh. Tapi leubeh bagah geuteurimong doa, watèe tameudoa. Ha, watèe tameudoa keu gob. Pakon watèe tameudoa keu gob leubeh bagah mustajabah keu droe teuh? Karena na malaikat nyang tukang jaweueb. Ban takheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri, ya Allah, lôn sakét." Tajak rumoh sakét. Miseue tanyoe sakét, tajak rumoh sakét, tasaweue ureueng sakét. Takheun bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri, ya Allah, nyoe ureueng sakét nyoe bagah puléh." Tanyoe droe sakét. Tapi hana tameudoa keu droe teuh, tameudoa keu gob. Ikheun lé ureueng sakét, "Hai, neumeudoa keu droe mantong, bèk na meudoa keu lôn, nyoe pih sakét, saba keu lôn." Ya, nyoe jak saweue ureueng sakét keu ureueng sakét. Ya, kan? Lheueh ta, peue kheun, lheueh tasurong seudeukah keu nyan, geubalek surong keu geutanyoe lom. Ya, saban-saban sakét teuh. Nyan tameudoa keu gobnyan leubeh bagah mustajabah untuk bagah puléh sakét geutanyoe ketimbang tameudoa keu droe teuh bagah puléh sakét. Ya Allah, Tuhanku, neubri si pulan nyoe bagah puléh sakét. Na malaikat di geuniréng geutanyoe. Malaikat nyan hantom peureunah peubuet desya. Malaikat nyan hantom peureunah peubuet maksiet. Geukheun lé malaikat, "Walaka mislu." Keu gata pih bagah puléh sakét. Jadi nyang tukang balah doa geutanyoe, malaikat. Watèe tameudoa keu ureueng sakét, "Ya Allah, ureueng sakét nyoe bagah puléh." Karena geutanyoe sakét, geujaweueb lé malaikat, "Walaka mislu." Keu gata pih bagah dipuléh sakét. Hai keu gata nyan, keu geutanyoe nyang tukang meudoa keu gob nyang sakét. Nyan leubeh bagah mustajabah geuteurimong doa malaikat, balasan doa malaikat nyan ketimbang tameudoa droe keu droe. Pakon? Karena droe keu droe teuh ureueng maksiet, nyan na maksiet nyang gohlom tataubat. Kadang-kadang teuhenti mustajabah doa gara-gara maksiet nyang tapeubuet gohlom tataubat. Maka pakon ni geutanyoe sabé-sabé tapeugah, "Hék kumeudoa bak Allah," hana geubi. Hai lé kumeudoa. Hék kumeulakèe bak Allah. Peue geupeugah lam Quran, "Ud'uni astajib lakum"? Ha? Oleh nyan, peue kheun, lôn leubeh toe ngon gata daripada urat nadi. Meunyoe Allah Taala leubeh toe ngon geutanyoe, geudeungoe geutanyoe, Sami'un Alim, geuteupeue peue maksud geutanyoe, pakon han geubi laju. Kon nyan kadang-kadang peue nyang geupeurintah lé Allah Taala, peue nyang geularang lé Allah Taala, hana tapeubuet. Geuyue nyoe, geuyue jéh nyang meunjadi keuwajéban geutanyoe, hana tapeubuet. Beureuséh lagèe neumi ayam lakèe bak geutanyoe. Emang neumi péng 2 ribèe keuneuk jak u keudè keuneuk bloe kué. Eh, hai naleueng kabeuet lé, kabeuet naleueng lé. Hai watèe ma. Doi, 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 watèe. Neumi péng lé 2 ribèe. Hai, idéh, bak pucôk teuh neumi jéh kacau. Kan? Pakon? Karena buet nyang geutanyoe yue hana tabi péng 2 ribèe. Meunan lah kira-kira. Bandingan jih meunan. Analogi jih lagèe nyan. Dia dalam doa keu gob. Ma bagah geutri. Keuneuk lakoe gob ka ék moto, "Ya Allah Tuhanku, neubri ya Allah, beu ék geubloe dua boh teuk moto keu gobnyan." Nyang geudeungoe lé malaikat, "Walaka mislu, hai keudroe neubeuna di moto." Moto baru. Kan? Saya abah tanyoe Teungku, linto tanyoe brôk akai. Ya. Poh, tanyoe kheun na meudeh poh tanyoe. Ya. Dan doa mata maté ke. Dosa. Pertama lé dosa, ya, doa-doa nyang geubuet. Pertama dosa, yang kedua doa pih hana geuteurimong. Kadang-kadang bunoe teuma pada doa nyoe, ayah, ayah tadi kadang-kadang doa keulakoe, keulakoe, doa yang maté, maté lagi. Kadang yang malaikat. Oh, boleh jadi. Ha, kan lagèe deungon malaikat, ya Allah, Tuhanku, neubri ya Allah, lakoe lôn peumaté. Ha, sakét até. Jeuet malaikat, droeneuh pih peumaté. Makanya bèk tameudoa brôk keu gob. Tameudoa nyang gét-gét keu gob. Teumasok keupada aneuk, nyan bèk tameudoa brôk. Meunyoe ipeubuet salah lé aneuk, bèk tateunak. Ipeubuet salah, bèk tacarok, bèk talaknat. Tapeugah gét-gét. Ha, kan? Karena ucapan geutanyoe kadang-kadang teungoh geubuka pintoe langèt. Keubeutulan watèe nyan teungoh tacarok aneuk miet. Meujeuet lagèe atra nyang tacarok nyan. Maka ureueng jameun pakon watèe beungèh geuh keu aneuk miet, beungèh geuh keu aneuk, hai meutuwah geukheun. Hai meutuwah. Na ladôm na geutamah lom meutuwah paléh. Ya, lanjut ya. Ya, nyan ka jengkel that. Ya, teuma payah geutheun, eh, meutuwah mantong bèk lé geutamah paléh. Ya, hai meutuwah. Ya, na aneuk miet ladôm nakal that geukheun, hai Teungku Raja. Ha, peue lom? Hai peue Teungku Raja dah, ya, hai tukang RBT. Tak peugah jih Teungku Raja. Ha? Memang nyan geupeurunoe lé ureueng tuha jameun cara mengucapkan ucapan yang baik. Bèk sampai watèe aneuk miet batat, roh talaknat, roh takheun meurangkapeue. Apalagi tacarok, tameudoa nyang kon-kon. Hai cerita kon kana, tapi ya dak bagus pula kon kana, ya. Cerita Malin Kundang, ya. Ya, karena durhaka keu mak, ka keuh meudoa lé mak beujeuet keu batèe. Udah ka jeuet pipi keu batèe, udah ka klik na ngiring batèe. Ya, ka meunan bak filem. Oh, padum ka? Oh, padum terus. Ya, jadi geumeudoa nyang gét-gét. Ha, ureueng tuha jameun ayu ke? Geupeurunoe tauhid tanpa terasa, tapi ka geupeurunoe tauhid. Ha? Watèe geupeuratéb la ilaha illallah, kalimat thayyibah, beukai tamati. Soe nyang seubut kalimat nyan, seulamat iman watèe maté. Nyan hadis Nabi nyan. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ureueng nyang ujong haba jih la ilaha illallah, tamong syeuruga. Nyang keu nyang beukai 'oh watèe maté. Soe nyang seubut kalimat nyan, seulamat iman 'oh watèe maté, la ilaha illallah. Panyang nyan, soe na jeuet nyan. Hana lé nyoe. Nyoe mak-mak muda lé nyoe hana that nyoe lé nyan. Ya, paléng udép lagu India je sama ngiring ulèe aneuk miet. Ya, koceh-koceh ho dah he je inan kan. La ilaha illallah. Belum. Payah ya. Payong pagi pun ya. Ha? Ha? La ilaha illallah. Eh, ureueng nyoe duek-duek tak mileu kan? Eh, jameun nyan leungkap ya. Ha? Leungkap buku ni. Nyang geupeurunoe tauhid. La ilaha illallah. Karena alam bawah sadar aneuk miet ketika teungeut nyoe leubeh, apa itu, leubeh aktif. Alam bawah sadar aneuk miet leubeh aktif ketika keuneuk teungeut. Maka watèe keuneuk teungeut nyan tacerita Nabi, bèk teungeut ikeue TV. Ha, teungeut ikeue TV. Inonton Burge. Dari nyang meujeuet lagèe Burge. Nyang meunan. Ya? Eh. Nyan meunan nyoe keu. Tapi pada sakét até. Sakét até ureueng inong keu lakoe brôk akai. Kan keu dum na brôk, na dum Firaun. Kan nyan lebih teuntang ka. Asiah, Asiah, neuturi Asiah. Hai Asiah, ya ka. Asiah. Asiah kan peurumoh Firaun. Ya kan? Nyan Asiah nyan. Kon taat that ya. Lakoe kon brôk-brôk that akai. Ya kan? Tapi saba Asiah ya kan? Saba Asiah. Ini lagèe Asiah. Asiah jameun. Nyang geupeurunoe lé ureueng jameun keu aneuk keu tauhid. Ha? Geubi ubat, cuma geuneuk guleueng ubat. Ya Allah, Tuhanku, neubri, ya Allah, beujeuet keu ubat. Guleueng ureueng tuha jameun. Nyang peue makna jih? Makna jih keukuatan peupuléh. Keukuatan peupuléh nyan kon ubat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri ya Allah, beujeuet keu ubat. Berarti adak nan ié ubat, ikheun lé dokto nan ié ubat. Meunyoe hana geuizin lé Allah keu puléh, kon ubat. Tapi meunyoe geuizin lé Allah Taala keu puléh, ubat. Karena puléh ngon hana puléh nyan tergantung sugesti pikiran geutanyoe cit. Bèk salah droeneuh. Ya kan? Nyan droeneuh meunyoe gadoh nafai lôn sakét, lôn sakét. Nyan meusiuroe sakét. Maka lé ahli psikologi, ahli kejiwaan, watèe beudôh beungoh, nyan, ulôn beudôh ureueng inong nyang teuga-teuga that stress, lôn that buet. Watèe beudôh beungoh, dong ikeue ceureumen, bloe ceureumen saboh beuraya. Dong ikeue dong. Ya. Dong ikeue ceureumen lheueh sugoe, lheueh peurapi nyan, dong ikeue ceureumen. Ha, watèe ka tari dong ikeue ceureumen. Peugah bak ureueng, bak droe teuh nyang deuh bak ceureumen. Ha, jeuet droe teuh soe miseue. Fatimah. Hai Fatimah, kah uroe nyoe sehat. Kah uroe nyoe seumangat. Kah uroe nyoe sehat, kah seumangat, kah ceuria, kah pula nyan tapeugah nyan. Tas, ha? Deungoe lé lakoe. Brat kah awak inong roh. Udah kan telepon, nah. Nambah ranté-ranté, beuh. Teupok miyueb meulawan teuk kana ranté. Di ahli kejiwaan meunan ipeurunoe. Yue dong ikeue ceureumen, yue peugah, "Droeneuh sehat, droeneuh kuat, droeneuh seumangat, droeneuh ék neupeubuet dumpeue, droeneuh bahagia, droeneuh ceuria." Jadi keukuatan nyang tapeugah nyoe adalah jeuet takheun pompa, pompa utama untuk seumangat udeb geutanyoe uroe nyan. Nyan tiep uroe yue peugah meunan. Ya. Itanyoe meunan jaga teungeut, kadang pép-pép. Ya. Leubuek meurumoh teuh udeb teuh. Ha, pikiran teuh cucung-cucung, tak ngon teupon, tak ngon malam. Nyan jih neupeubuet sigoe. Ha, ha? Bèk sigoe kan neupeubuet. Buet beudeungoe. Nyoe kana hasil teuh. Telepon. Nyang kurang hasil jih meunoe, Teungku, hasil jih le rumoh sakét le na. Ka geuba lé, ka geuba lé Teungku Linto. Habéh. Geutanggong jaweueb Teungku. Nah, tanggong jaweueb. Watèe Nabi Khidir ngon Nabi Ilyas meurumpok dua, geukeumeudoa ureueng nyang dua, "Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Masya Allahu, kullu ni'matin fa minallah. Masya Allah, al khairu kulluha biyadillah. Masya Allah, ma yasrifu su'a illallah. Artinya, dengan nama Allah, barang yang dikehendak oleh Allah niscaya jadi. Tiada upaya melainkan dengan Allah, barang yang dikehendak oleh Allah niscaya jadi. Bermula segala nikmat itu, maka yaitu daripada Allah, barang yang dikehendak oleh Allah niscaya jadi. Bermula segala kebajikan itu, sekalian itu jadi dengan kudrat Allah, barang yang dikehendak Allah itu niscaya jadi, tiada yang menghilangkan kejahatan itu melainkan Allah, dan barang siapa yang membaca doa ini pada tiap-tiap pagi tiga kali, niscaya sentosa daripada terbakar, dan sentosa daripada karam, dan sentosa daripada kecurian. Nyan doa nyang dibaca. Bismillah, masya Allah, la quwata illa billah. Bismillah, masya Allah, kullu ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, al khairu kulluha biyadillah. Bismillah, masya Allah, ma yasrifu su'a illallah. Artinya, putra, dengan nama Allah yang dikehendak oleh Allah pasti terjadi. Hana kekuatan nyang ék halang. Bismillah, masya Allah. Ha, dengan apa yang telah dikehendaki oleh Allah, setiap nikmat nyan mandum-mandum dari Allah. Bismillah, masya Allah, dari apa yang dikehendaki oleh Allah, al khairu kulluha biyadillah, kulluhu biyadillah. Ubena kebaikan, semuanya di bawah kekuasaan Allah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Hana kejahatan kecuali ék geutangkis lé Allah. Kejahatan nyan ék tangkis Allah. Nyoe jeuet takheun lagèe ata bunoe tapeugah cit, ha. Geuyue baca beungoh. Pagi, man beungoh pajan, ka nyoe suboh. Jadi beudôh suboh geuyue baca nyoe. Ayo, nyoe suboh geubaca. Hai malam jeuet cit. Karena meunoe, karena suboh, pakon geubaca suboh? Karena suboh geutanyoe dalam siuroe nyan beraktivitas. Ya u blang. Ha, kan? Bèk pajoh gaki teulekeong i blang. Beupeujeuet lé Allah, baca nyan. Tapeuduek, apa? Kan tapeuduek bu inan i blang, bèk pajoh lé binatang. Pajoh tapeuduek rantang inan. Bèk pajoh binatang, geupeusiblah lé Allah Taala daripada kejahatan. Beugeubri nikmat nyang barô. Nyang geubaca beungoh, karena dari beungoh nyan dia beraktivitas sampai malam. Malam hana aktivitas lé, dia geubaca pula lom. Ya kan? Malam kan geubaca ayat kursi. Bèk jak burông. Nyan geuyue baca tiap-tiap pagi tiga kali. Lhèe. Niscaya akan terhindar dari terbakar, han tutong. Terhindar daripada karam, han nom. Ya, meunyoe lam blang tameu'en, pané nom teuh. Ha, hai meunoe maksud jih bencana nom. Banjir atau tsunami. Meunyoe lakoe u glé han longsor. Ya. Oleh nyan sentausa daripada kecuri. Ya, meunyoe geutanyoe mukat. Ya, hai cok péng lé aneuk buah. Hai meunyoe ureueng luwa, payah itamong lam keudè. Yo bak aneuk buah inan lam keudè, iduek bak thon. Kan? Nyan geupeusiblah lé Allah Taala. Dia tapasang CCTV bacut. Mangat taturi soe ureueng. Nyang keu nyang baca. Dan adab yang ke-10, yaitu adab yang batin. Dan yaitu asal daripada diterima akan doa itu, yaitu hendaklah ia taubat daripada maksiat nyan. Meunyoe ureueng nyang melakukan maksiat gohlom geutaubat, adak beurangkaban geulakèe doa, geumeulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, tidak akan dikabul. Tidak akan dikabulkan walau sudah tepat waktunya. Karena doa nyoe pakon geutunda ijabah lé Allah. Adakala karena maksiat hana geutueng ilèe. Taubat ilèe barô geutueng. Taubat maksiat ilèe barô geutueng doa tu. Ha, adakala geutanyoe hana tapeubuet dosa, tapi geucuba lé Allah Subhanahu Wa Taala supaya geutamah pahala saba. Ya Allah, neupeupuléh sakét lôn. Hana geubri puléh lé Allah. Nyan ngon saba sakét, meurumpok pahala. Beudôh na pahala ureueng saba. Wa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya saja orang yang mau bersabar akan diberikan ganjaran pahala tanpa hisab, tanpa hitungan. Ha, itu biar lé angka lam kalkulator. Nyan pahala ureueng nyang mau bersabar. Adakala gohlom tepat waktu. Gohlom tepat waktu untuk geubi puléh. Ya, di inoe mantong teuga-teuga tu. Tiba-tiba teungoh teuga, teuka sakét. Meuthon-thon ka tameulakèe bak Allah, meublaih thon ka sakét, meublaih thon ka tameulakèe bak Allah beupuléh. Hana geupupuléh lé Allah. Pajan barô geupupuléh na watèe nyan tu. Watèe pajan, watèe ka mulai agak tuha teubacut, pikiran teuh ka bijaksana. Meunyoe teungoh muda-muda takot untuk takot tajak keunoe, tajak keudeh teungoh teuga teuh sabab. Gara-gara sakét ka teuéh lam ateueh tika éh, hana rumpok jak tho. Meunyoe teungoh sehat teuh, takot-takot roh takheun keu, roh tacok barang gob. Ha, jadi geutreun lé Allah Taala, geukabulkan pajan singoh watèe ka tuha teuh ka bijaksana. Ka meutuha pikiran. Keu gob hai takheun lé. Ha, kan? Ya, hana, makin tuha makin teuga takheun keu gob. Ya, kan? Jadi adab yang ke-10 secara batin payah taubat dari maksiat. Hai termasuk maksiat, peue maksiat? Maksiat ngon aneuk Adam. Nyang na tacok ata gob, jak pulang. Nyang na takheun keu gob, lakèe meu'ah. Hana po na huköm keudroe neumeurasa. Kiban takheun, meunoe, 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 meunoe. Ha, hana peue, ka beres, ha. Ha, ka lôn peumeu'ah. Ka lôn peumeu'ah, ka glah berarti. Itu kheun, oh, lôn peumeu'ah, meunyoe meunan cara neukheun. Kiban cara? Barô kupeumeu'ah, neubloe Vario 125 kilo. 150. Nyan payah tabloe. Oi, peugah lé ureueng, "Mak, meukeurok dan Vario, ini Honda trep-trep laén." Maka jih bèk galak that keu gob. Meunyoe peureulèe beumeu'ah, Vario ju. Ha? Meunyoe teukeudi hana takorbankan Vario, nyan pahala ibadat nyang tapeubuet puluhan tahun geucok gobnyan singoh. Singoh uroe akhirat peue tanyoe? Sangak bareudôk. Maka dalam saboh riwayat, watèe Nabi geuduek ngon para sahabat, geutanyong lé Nabi bak sahabat, "Atadruna manil muflis?" Taturi lé gata soe ureueng nyang bangkrut? Ureueng nyang ka lheueh berniaga, ka lheueh geupeubuet, ka lheueh berbisnis, tapi bangkrut. Dudoe geujaweueb lé para sahabat, "Ureueng hana péng, ureueng pulan, ureueng pulen, ureueng gasien, ureueng hana dirham, hana dinar, ya Rasul." Geujaweueb lé Nabi, "Kon." Dudoe geutanyong lé sahabat, "Soe, ya Rasul?" Ureueng nyang bangkrut adalah ureueng nyan singoh uroe akhirat geutumpôk amal ibadat, pahala ibadat lam donya geuh meugunong ikeue geuh. Tapi dudoe ijak ureueng ramé jak tubuet biet-biet u sapo, jak cok, jak rampah biet-biet u sapo, sampai meukeudroe geuh hana tinggai biet u. Dudoe geutanyong lé para sahabat, "Soe nyan ya Rasul?" Ureueng nyang lam donya teuga geuseumbayang, tapi teuga geugob. Teuga geumeuseudeukah, atra gob pih geukuet. Ya, kan? Teuga geuibadat, geupeubuet maksiet pih lancar. Nyan na geukheun keu gob, na geucok atra gob, na geuzalimi gob, pahala amal ibadat geutanyoe, pahala beuet geutanyoe uroe Jumat, icok lé gob duek-duek sapat. Padahai gob meuiék beuet dang. Maka jih lheueh tabeuet bèk kheun keu gob. Bèk meutu'oh nyoe ka lheueh tabeuet nyoe cupo jih meuiék beuet dang. Hanjeuet keubuet keu nyan. Nyan pahala beuet nyoe ka tajok keu cupo nyan na. Peue peureulèe pahala, peue jok gob. Ha, meunyoe peureulèe pahala, lheueh teumeubuet, bèk kheun keu. Walau gobnyan hana ék beuet. Bèk meutu'oh nyoe ka tabeuet, ka gob meutu'oh nyoe. Dudoe ka takheun keu gob nyang brôk. Kan kayém that geupeugah-peugah lé ayah. Ha, bak radio. Meunyoe geutanyoe göt, keupeue tapeugah gob salah? Tapeugah ju. Meunyoe geutanyoe carông, keupeue tapeubrôk-peubrôk gob? Tapeugah ju. Meunyoe geutanyoe carông. Ya, meunan. Jadi tapeugöt ureueng nyang hana beuet, tarayu kiban cara beuet. Cupo jih lagèe beuet hana deuh. Wah, hana deuh. Dari jameun ka hana deuh, ya. Tapi jroh tan jeuet, kadang geubeuet bak lakoe. Lakoe nyan saboh leumboi dua geuh. Saboh leumboi dua geuh, ya. Sudah geuh, bang. Hai tajak u rumoh, tabah saka-saka. Bak miuk-miuk sikilo. Tarayu geuh. Mana tajak meulhèe goe hai cupo neuék beuet nyang kamoe pat saka sikilo. Teungoh tajak lom hai cupo hana deuh neugoe cuma lé. Kamoe beuet bak Abia nyang mangat that beuet kitab Siyarus Salikin. Bab tasawuf, cara meudoa, cara ibadat. Mangat that beuet. Tajok lé minyeuk sikilo. Jumat keu lhèe tajak lom, hana geujak, tarayu keu lom. Ha? Tabah kaca-kaca ijo untuk sikilo. Jumat keu peuet ka geujak. Nyang lucu, Jumat keu peuet geujak, meuikheun teuh lé gob. Inoe hak baroe deuh. Jumat keu lhèe geujak lé. Ibarat teuboh ureueng cuma lé. Itanyoe ka habéh pangkai-pangkai di bak tarayu gobnyan, ha? Tetrok keunan kai seurang lé ngon geutanyoe. Kita teuboh ngon tu. Ha, jadi pada teumpat. Ya, dari sigoe-goe taduek lagèe nyoe ka, ini padum droe na ureueng nyang kalah hana geuék beuet. Nyoe payah atur strategi lagèe ayah peugah jameun. Sidroe-droe geutanyoe beu-ék takawé ureueng paleng kureueng dua droe. Nyan ibadat nyang peubuet lé gobnyan, ileumèe nyang geurumpok lé gobnyan na bagian kongsi pahala ngon geutanyoe. Ya kan? Gara-gara soe? Gara-gara geutanyoe pakat. Mana tu uroe nyoe padum nyoe? Beutôi na? Ha, dua. 50 leubeh, ha? 50. Bèk dua piari. Ha? Sidroe-droe mantong. Bèk gob piari, aneuk dara droe tu. Hana aneuk dara. Ha? Hai ba lakoe. Pahala iba lakoe, iduek iblah deh. Ha. Saban aneuk dara droe sidroe, karena meunyoe tajumlah berarti takali dua. Karena ureueng teuntèe. Pahala balai ka payah tayue lom-lom balai ngon babia. Dipeuluah lom. Nyan na. Tapi hana tem peubuet. Deuh ureueng teuntèe pakon ngon niat beuet. Hana seudeukah, hana keujeuet jak, hana seudeukah. Adak hana seudeukah, hana pun jak. Dai tanyoe meunoe ngopi nyoe, sabé keudroe-droe watèe kan. Lé na ngon kadang-kadang hana geumeuseudeukah, nyan bèk takheun. Kadang-kadang memang teungoh putôh that-that. Nyan memang geutanyoe göt akai, keupeue takheun keu nyan. Na leubeh péng tanyoe dua leubeh, tapeureuga lam jaroe nyan, tiek ju lam jeuléng. Pura-pura that nyan. Keunan ni, peue takheun. Islam. Ka kan? Dan mengembalikan sesuatu yang zalim. Ya. Mengembalikan sesuatu yang zalimnya, yakni aniayanya itu kepada orang yang empunya. Jadi barang gob nyang ka tazalem, nyan korban gob nyang ka tailaya, nyan tajak lakèe, ha, tajak lakèe pulang, tajak jok pulang, tajak lakèe pulang. Mata berusaha hana teupulang lom. Pun tajak lakèe pulang, tajak jok pulang. Tajak jok pulang kepada empunya dan berharap ia semata-mata hatinya itu kepada Allah. Jadi taharap, "Ya Allah Tuhanku, ka lôn pulang. Ya Allah, neutok hati geuh nyan beupeumeu'ah lôn." Kadang-kadang meukeueng geutanyoe karena benci ruman geutanyoe, han geutem peumeu'ah. Ngon gara-gara tapui kheun. Tameulakèe bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, neubuka pintoe até geuh nyan beupeumeu'ah." Watèe malam tameudoa, "Ya Allah Tuhanku, beubuka pintoe até, beugok geuh ngon lôn." Ya kan? Insya Allah geupeumeu'ah, geubuka pintoe até nyan lé Allah Taala untuk peumeu'ah geutanyoe. Nyan jareueng that tameudoa meunan. Meunyoe ureueng ka hakedu ikheun, ka benci ruman, dengki. Meunyoe lam bahasa Arab, hasadu arti jih iri. Meunyoe hakedu arti jih dengki. Jadi beda antara iri dan dengki. Meunyoe geutanyoe gadoh tapeusaban antara iri dan, jadi nyan si iri dengki keu lôn. Hana beda. Meunyoe iri geuibarat deungon kalimat al-hasad, iri. Meunyoe dengki geuibarat deungon kalimat al-haqdu. Nyan dengki kheun. Meunyoe bahasa Aceh taterjemah jih ngon kalimat benci ruman. Ha, benci ruman ju. Ya, lanjut. Takheun lakèe meu'ah. Tapulang. Lé ureueng man, ku hana lé ureueng nyan. Gobnyan ka meuninggai, cucoe ka meuninggai, aneuk hana teupat lakèe meu'ah. Atau ka geumeurantau jiôh hana teupat lé. Kiban cara lakèe meu'ah? Dalam kitab Minhajul Abidin, Imam Ghazali neupeugah, geuyue peubuet amal tabarok, geuyue peubuet amalan-amalan sunat, nyang sinan na pahala sunat, geuyue niatkan pahala nyan keupada ureueng nyang pernah menjadi korban ilaya geutanyoe. Na pernah tacok tagob, hana teupat pulang. Karena hana meupat lé ka meuninggai atau hana lé tatupat alamat karena ka jiôh. Atau hana taturi lé. Nyan kiban cara talakèe meu'ah. Tapeubuet amal keubaikan, seubisa geutanyoe taniatkan amal keubaikan nyan beutrok pahala keu ureueng nyang pernah menjadi korban ilaya geutanyoe. Keudroe teuh na mantong. Geukopi. Ha? Nyan hana meukumat lé, meunoe teuh ceurita jih. Ya Allah Tuhanku, lôn baca Quran. Ya Allah, pahala baca Quran nyoe neupeutrok. Ya Allah, pahala baca Quran nyoe keupada si pulan jih awai na pernah kukheun keu jih. Di si pulan nyan meuhat bela ai neubaca Quran, meu-Quran teuh pernah iui jih. Uroe akhirat, kira-kira amalan, kok na pahala baca Quran ilôn nyoe. Padahai kiriman geutanyoe. Dudoe geutanyoe bak malaikat tu, "Pak, pahala baca Quran ilôn hana baca Quran ni, meuseubat uroe akhirat ureueng jujur-jujur that." Jujur-jujur ureueng, nyan hana baca Quran jameun. Dudoe geucek data nyan, ternyata pengirim jih adalah geutanyoe. Oh, si jih kirém. Sinoe jih, cupo nyang dia. Ka hôi berhadap ngon dia. Oh, droe lagoe. Kau merasa keunan carot lôn keunan. Man meunoe tatuka tamah ju keudeh. Ka kupeumeu'ah carot nyan. Pakon? Gara-gara baca Quran nyang neuhadiah lé droeneuh, droeneuh tamong syeuruga. Hana jadi tamong nuraka. Atau tamong nuraka tapi hana treb lé. Ya, beuna. Kupeumeu'ah ju keudeh. Nyan meunan keujadian tu. Maka jih peubuet keubaikan-keubaikan. Takirém pahala jeuet keu ureueng udeb, jeuet keu ureueng maté. Kirém pahala jeuet keu ureueng udeb, jeuet keu ureueng maté. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri, ya Allah. Beutrok pahala samadiah nyoe, beutrok pahala bacaan Quran, beutrok pahala seudeukah lôn nyoe keupada mak lôn ipat. Mak bini miseue lam rantô. Hai, hanjeuet takirém péng kareuna buet teuh hana lumayan. Hana péng umpama. Takirém Fatihah. Ha, neupeumudah urusan ngon Fatihah nyang baca ya Allah. Jeuet. Bèk ila ruhi. Hana maté. Di trok pahala. Lagèe trok takirém SMS. Mata manusia mantong trok. Manusia peugöt. Pula mata geupeugöt lé. Ila ruhi wal jasadi. Jeuet. Ila jasadi jeuet. Ila ruhi wal jasadi. Ila ruhi wal jasadi. Ureueng udép. Jeuet cit. Jeuet. Nyang ureueng maté tok, ila ruhi. Ila arwahi, ya? Arwahi, jamak plural. Jamak jih le. Di meunyoe le-le arwah, takheun arwah. Tapi meunyoe sidroe arwah, takheun ruah. Ila ruhi. Nyang ureueng mantong udép, wal jasadi. Wal jasadi. Ila ruhi wal jasadi. Jeuet, jeuet meunan tameudoa. Ya Allah, neupeutrok keupada roh dan jasad si pulan bin. Di ureueng meuninggai, ureueng chik teungoh meuninggai kan? Tameuseudeukah lagèe nyoe, taniet keunan, jeuet. Atau kon tameuseudeukah, takirém pahala. Nyoe pahala beuet malam uroe nyoe. Ya Allah, Tuhanku, ka lôn ék beuet. Nyoe pahala ék beuet lôn neukirém bacut keu ureueng chik lôn. Misla sawabi. Miseul pahala beuet nyang geutanyoe ék. Miseul, kon pahala geutanyoe geujok keudeh, geutanyoe hana sapeue na lé. Kopian daripada pahala beuet geutanyoe geujok keu ureueng nyang ka meuninggai. Berarti adak tameudoa keu ureueng nyang ka lheueh teugeugok, tetap na cit. Na cit, na pahala doa nyan. Nyang hana tameudoa nyan geucok amalan tanyoe. Nyang hana tameudoa geucok amalan tanyoe geujok keu jih. Meunyoe geutanyoe hana amalan, ka keuh geucok dosa jih geujok keu geutanyoe. Ideh mah hantom takheun keu gob, ijih na ikheun keu gob. Kareuna tanyoe hana dosa, oleh nyan ibadat pih hana tanyoe, rateb pih hana. Ka keuh geucok dosa jih geujok keu geutanyoe. Pokok jih tuka-tuka. Nyang inti jih hana nyang dirugikan sebelah pihak uroe akhirat nyan. Mandum geusikapi, geuadili lé Allah, geuhakimkan deungon adil. Ha, setimpal deungon peue nyang geupeubuet lam donya. Meusti utang di teungku tanyoe, péng tanyoe bak gob hai bayu-bayu. Ya. Utang dah tanyoe. Tanyoe hana takheun sapeue nyang pahala nyan ék na geutanyoe. Pahala bantu utang keu gob, na. Igobnyan hana geubayeue utang keu geutanyoe po utang, dosa. Itanyoe meunyoe tatem peuglah utang gobnyan bèk lé neubayeue, leubeh raya pahala. Ibrak geukheun. Jeuet talakèe utang bak gob, jeuet. Jeuet tabi utang keu gob, jeuet. Jeuet hana tabayeue utang gob, hanjeuet. Jeuet tatunggèe utang bak gob, jeuet. Ha? Miseue hana ibayeue-bayeue, alah kupeubeubaih ju keudeh, kuibrak ju keudeh, hana lé kupike. Boh takheun bak droe keuh, boh hana takheun. Ha kan? Kadang gobnyan pih han geujeuet meurumpok lé ngon geutanyoe. Ha, hai ka deuh geutanyoe, gobnyan geugeusé ju laén. Adak peureudèe meuria, peureudèe meuria geuliku. Ha kan? Ha. Nyang penting bèk meurumpok ngon geutanyoe. Geutanyoe pih hana janda dan lakèe. Dan nyang meurumpok pih dan peugah bak gobnyan. Hai kuhôi baroesa kon kulakèe utang, keuneuk peugah hana payah lé bayeue. Watèe ka tapeugah hana payah lé bayeue kan? Meunoe, hana payah lé neujak rot peureudèe meuria nyang meunyoe na lôn inoe. Neujak ju keu lôn, hana peue lé. Ya, jadi taibrak, tabebaskan utang geutanyoe, hak geutanyoe nyang ureueng nyan ka geutabri, nyan leubeh rayeuk pahala. Man miseue keudi rayeuk that. Aku rayeuk that talakèe borok. Nyoe hana ureueng watèe ka meuninggai, barô meudawa-dawa teuntang utang. Nyan na utang malu. Bèk hanjeuet kubu manyèt nyan, meunyoe gohlom bayeue utang lôn. Mana jeuet? Kubu nyan hak manyèt. Hanjeuet tajak tham keuluwarga untuk bèk kubu manyèt gara-gara si manyèt nyan na utang ngon geutanyoe. Hanjeuet. Kubu nyan hak manyèt, utang geutanyoe ngon ureueng udép, ureueng udép nyang ka maté. Macam-macam cara ilôn kulakèe bayeue. Meunyoe item bayeue lé ahli waréh sukarela untuk iselamatkan nama baik ureueng chik, ibayeue. Meunyoe ikheun lé ahli waréh han kubayeue. Han kabayeue geuazeueb yah keuh, beugeuazeueb jih keudeh pokok jih, péng lôn bèk teubiet. Karena warisan nyang na nyoe kongsi kamoe adoe aduen, bèk teubiet. Untuk bayeue utang ayah. Salah droe keupeue na mutang. Na utang keu ayah hana lakèe borok. Watèe roh udép. Maka dalam hukum fikah na hukum rahan. Arti rahan putra borok, jaminan, anggunan nyang bahasa bank. Uroe nyoe nyang peubuet borok awak bank. Cit lakèe péng bak awak bank. Neubi péng 20 juta, peuborok. Putra anggunan jih. Oh, na moto ipat, baru iteubiet péng 20 juta, cok surat moto keu awak nyan. Miseue lakèe-lakèe mantong hana teubi jaminan, item bi. Hai bi. Awaknyan nyang na peubuet nyan. Idéh mantong na ureueng lakèe mutang, na neubi, ha, leumiet takue meunoe karab patah takue. Dudoe minta surung tu bon cok, sayang uroe nyoe. Dudoe ka kreueh ban keuh bak likot. Até tak tunggée utang, teuntang tak lakèe mutang bak nyan. Nyan salah geutanyoe cara utang karena hana tabi jaminan. Kubi péng keudroe 20 juta ateueh nama utang. Putra jaminan bi keu lôn. Na surat lampôh. Na surat Honda. Na surat moto. Jok keunoe. Meunyoe hana bèk cok péng. Maka hana meuurusan lé watèe meuninggai. Meuninggai, meuninggai keudéh. Ah, teuka kana borok. Na surat tanoh ipat, tapeubloe surat tanoh nyan ateueh nama borok. Tacok ubé kadar utang nyang leubeh tapulang, bèk tacok mandum. Teuka tapeugah, "Hai kacan that nyoe, hana jiteupeue lom, keuluwarga hana jiteupeue, nyang ka meuninggai." Masa jadi dua mayang lakèe mutang, mah kan gura ada lakèe. Ada tu. Hai, masalah gura ho mi, nyang peureulèe peugah kan huköm. Supaya mak bèk dawa singoh watèe meuninggai. Hai, meunyoe masalah tatem meujeuet-jeuet tu kan. Ha, han tatem dawa. Dan gura miseue ataupun hana mangat hai tak lakèe borok miseue dua mayang meuh tapeutang 8 juta sagai. Ya kan? Miseue meuh uroe nyoe. Engkeu, beusiap droeneuh watèe dikhianat. Beusiap watèe hai bayeue. Bèk watèe hai bayeue enteuk ka beungèh. Bèk watèe hai bayeue enteuk ka peugah, nyan jeunazah yah keuh hanjeuet kubu ilèe. Bayeue utang lôn ilèe, hanjeuet. Meunyoe ikheun lé aneuk cucoe, ka jeuet tabayeue utang ayah, taseulamatkan nama geuh nyan. Meunyoe item, meunyoe aneuk geuh peureuté kriet-kriet, hana ileumèe. Sah si ikheun, han kubayeue utang yah. Salah droeneuh keupeue utang keu ayah hana cok uroe. Ayah lôn ka meuninggai. Meunyoe harta kamoe. Harta waris. Ya, mek salah. Maka harta warisan nyan ijih han, ha? Mangat, gimana? Pandai mangat. Nyang meulampong ka geuidong ngon malaikat. Bak takue geuidong. Ini mangat. Belanja online barang hana nampak, hana jelas, hana dikeue mata, hana musyahadah. Bai'u ainin ghairu musyahadatin lam yasih. Han sah. Han sah. Hukum jih han sah. Bagi masyarakat, pakon han sah? Karena barang hana dikeue mata, kadang-kadang atra bak gamba watèe ikirém ka laén lom. Nyang gara-gara nyan keuh maka jih dalam hukum fikah han geubi bloe barang nyang hana deuh langsong. Peubloe mie lam upah, teumasok online. Meunyoe dalam mazhab Syafi'i, hanjeuet. Meunyoe jeuet dalam mazhab Hanafi, jeuet bloe peubloe barang nyang hana nampak, tapi syarat jih beujeuet kembalikan ketika hana cocok. Trok barang, oh, mah hana cocok, nyoe ka lagèe gamba, beujeuet jok pulang. Ha, meunyoe jeuet kembali, jeuet bloe. Meunyoe hana jeuet kembali, bèk bloe. Karena potensi ipeungeut. Maksud dia meunoe, tengok kan. Takheun, oh, nyoe nak jok barang lôn keu deh, keu tak kena bloe. Ya. Dia dah icok ju péng barang nyan, sah. Maksud barang tanyoe tayue jok bak RBT, tanyoe ada bloe, ketika pindah ke, tayue jok bak RBT tu, cok di RBT nyan péng keu tanyoe. RBT cok péng. Jeuet. Jeuet. Jualan. Hai kon, sabab kon droe tu, kon droe langsong ngon ureueng bloe. Hai meunoe makna jeuet, jeuet meunyoe tapideh, meunyoe tapideh jeuet cit. RBT nyan tu lé jok barang ka jok péng. Udah RBT nyan ka jak puwoe péng lé bak geutanyoe. Dia tamat péng geutanyoe ka tajok lom keu jih. Mai geutanyoe kan beu tu lagèe nyan, rubu. Beutih duek nyan that. Nyoe meunan berarti ni cok ju péng ngon droe. Hah? Hai nyang geukira wakilah. Geukira tawakilah bloe barang. Na ijok péng keu nyoe. Jameun na ureueng, na aneuk miet, na aneuk miet sidroe jak woe gampông. Jadi hana péng jarak, hana watèe woe. Hana péng. Ikeu dayah keu na RBT. Bang RBT. Dia jual RBT. Ni bai peudeh u Simpang Matang. Trok na Simpang Matang, seutôt moto, bèk ilèe woe. Seutôt moto ilèe. Seutôt je moto. Ha, bang, ilôn keuneuk woe keudeh. Padum ko? Sekian. Hai, ilôn hana péng dari dayah woe. Nyoe RBT dayah neubayeue saya droe. Untuk idéh lôn jok. Bak ureueng moto. Ah, bak ureueng moto. Beudôh moto jok keu RBT nyoe. Beudôh RBT nyoe ya woe. Itu moto, berarti kan, itu teungku nyoe mutang, mutang kan? Bunoe mutang ngon RBT, nyoe kan mutang moto. Kan? Beudôh jak, ayo sampai trok keudeh. Ka trok keunan bak simpang nyan. Rumoh yoh di rumoh dalam, bak simpang nyan na RBT, na becak. Bang, neubayeue ongkoh moto. Ongkoh moto sigoe ngon ongkoh RBT bunoe. Ka ijok lewat becak nyan, lewat RBT nyan. Mai lôn bak kucok tu, trok di rumoh. Trok di rumoh lakèe jubak yah. Neubayeue siat mandum. RBT sideh, ongkoh moto ngon RBT sinoe. Jarang kan? Teuga ulèe, ya. Hai awak dayah meunan memang. Awak dayah jangan kira. Nyang likot leubeh göt meunyoe atra-atra nyang teujadi tipu daya ataupun tipuan-tipuan meunan potensi keu jipeungeut, bèk tapeubuet. Bèk tabloe. Bahaya. Oh, iya nah. Hai, ka trön, no? Trön, no? Ka apa ni? Apa yang? Paling ka paslon kan? Ha, wallahu a'lam bishawab wa ilaihi warji'u wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia kayak dia, eh? Oh, Irham. Nyang baca khutbah nyoe. Lôn murid Nabi dia. Di Irham, lôn di Mudi. Ha, kan teupeu. Ha. Ha. Ha, awai nam ja. Ha? Bagaimana? Ha? Kenapa? Ha, lukung. Ha, masalah lukung. Ha, ada yang betul ya. Nyan keu meunan dong, leubeh kureueng lakèe meu'ah. Nah, lakèe di. Hah? Dah jawab biasa.